Upper Hatoka arong edon Adivasi ahem PMYG ahemso kekim patang pipedet. Nampi angnar Doni ahem phalangno kanglap. Dolamara along PWD office along Dhubi ahem pachiplangdet. Nampi angnar Doni ahem phalangno kanglap. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Vophong Teron arong along thelang aningve porphai isi alom ingnam a-ingnar hem tong kanglapsi hem arlo kedo-an ason ta paheno ponlaplo. Kesung kephovek atum amen lake Master Pual Rongphar lapen karlitang Master Jonasing Rongphar, latum Doni ahemsi paheno ponlo. Alanglitum nangkethandun atengke non anchot kalilo, aningkanvang sitame lapusonsi kesung phonanglo. Sita nonpu anta ingnam raikom atum pen thangnat akerap ta avelang lapenke ingnam raikom atum aphan aphong aphong kesung kepho ahut ta theklongle. Lasi hadak kedo arat atum forest achokomar atum aphan amek jangklip ma mate kejoi pen achiklo chiklo abainong chodeng chotpo ma puta karju ponpedo. Lason ateng putangte forest asaikhi atum aphan do anpar dodedet si keme puta ningduk pen pherangke atum karju ahut lamthe chepaklangdun. Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Kave baji 11 chitim aporsi armehini nangtengkheng ke ba. Hem bostu kopi pilo kenahokdun ke? La non ketheklong an henlo. Sok lapen paleng, arna, la kadokave angton ponlo. Phengnu la bari pini ne lahai ke common lo. Non ephongsi la habit ingnam pi ingnar nangtengkheng ma mate aphong aphong ta dolo? Aningkanvang ta batai hini, batai kethom, batai phli sose vangpo. Te tangte la forest atum pen pine akerap do ma mate pine protection ahisap ason do ma? Aphrang phrang ke do ta non ningkan phongo throk abang ke theklongle. Rong isi aphan arju tame. Neli hem edonvet lapu kali, neli korte akleng hem, non amat alangli avelo. Karlitang Jonasing Rongphar atum hem. Alangli hem ta aphong aphong dak ta kephalangno damlo. Tuve ta sok lapen paghor kadokave am nangketong kanglaplo. Upper Hatoka arong edon Adivasi ahem PMYG ahemso kekim patang pipedet. Kedamtang Arkoi niphai 10 arni 21 nong Borjan constituency keparlo Upper Hatoka Adivasi edon ahem PMYG ahemso kekim kerang patang pipedet. Labangso PMYG ahem kekim pon lake ningkan 2021 pen pining an ningkan 2024 an nangplengdet anta nonpu ta lapusonsi pasangkok. Lasi lapuson keklem ke lason akam keklem atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kopilo akangsai kepiji ma lake mo aporsi nangthanpo pusi hadak kedo kacheroktok arat atum pen pherangke athengno nangthandun. Labangso ahem contractor bang Robin Das mate Noresh pu ahem ahemphu ahin pen nangchiningridun, nangpatang pivek tha pusi pherangke athengno nangchiningridun. Tangte non angton penle alangli alamthe penle arjupon sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. ইটো লগা ঘৰটো মই ফালে দিয়াটো 2000 2000 কিবা কবি। 21 এইটো ঘৰটো পোৱাটো এতিয়ালৈকে এতিয়ালৈকে 4 চাল হ'ব। 4 চাল হৈছে, এতিয়ালৈকে ঘৰটোতো কমপ্লিট হোৱা নাই। দাস নৰেশ। এইটোহে নৰেশ আছে। আৰু গ্ৰাম সেৱক নাম জানে? গ্ৰাম সেৱক নামটো নাজানে, তাৰ নামটো কেনেকুৱা আছিলে এইটো ক'ব নোৱাৰোঁ মই। চব মানুহ কৈ থাকে গ্ৰাম সেৱক বুলি, তো নৰেশ আনিছে। আৰু Dolamara along Congress amethang asai hem along BLA training kepadopon. Sonsi Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara along pini Congress asong pen Congress amethang asai hem along BLA training padopon. Bangso along Duarbagori constituency a PS tin pen sitame chetongdunsi training chipiponlo. Lapen bangso along kachingvaipon ke non MP kilik ahut methang Congress amonit aphan kosonsi vote kejok ahut chepangthek nangjima lapen chelakhadun thekjima pusi training chipiponlo. Lapen bangso amei along manpeng pen kachetongdun lake ex EM Ratan Engti chetongdun pen mesen hikha pitekanglo. Lapen pherangke abitung atum karjudun ahut Hemprek apharman Congress kechari ahut ko-an klempontanglo ma pu karju ahut ex EM Ratan Engti pen pherangke athengno kethan ke Congress arat chari asong pen ke sorkar pen chingki chethanponlo. Sitame kechunji ahut Congress arat chari asong abang menmen amatsi Karbi Anglong along ke Congress aparty ke krepbop amat chun un-edetlo. Lasi non MP kilik ahut jongsi kehailote Article 244A lapen Hemprek apharman abang ke pachunponpo puta than pachini tekang. Chingki chethan mane lake itum as a party hedi, national party, lake vote kejok hedi, kosonson ma pu, lahai kechethanlo, kechimumlo, lapen aphrang la BLA atum pu yada training lo lake, booth level agent atum he, latum rong rup, jitu aphrang aphrang arta, jitu jumhek atum sitame non arta ko-an lelo ma, vote kejokji arta letanglo ma, lapen amen dodun ma dodunde ma, lapen kesar atum aphan non ahem along dam pen vote kepajokji, lahai aputhak an dam me kechethan chimumlo, lati an mo vote kejokji atarik apor ahut kejok kedun longji aphan, lahai kadokave avarsai kosonsi mo keklemponji ma lahai alamsi cheroktok amei kedolo, BLA atum training lo. Laso alam abang ke rat atum hedi klardak pen chininei. Pini North East along kadokave a-state an tame Hemprek jitu kipi, Arunachal punon, Mizoram punon, Nagaland punon, la Assam punon, Meghalaya punon, kadokave state an aphan tame kipi ke Congress atum kipi. Lapen non jitu netum Sixth Schedule pu hedi ke-enjoy bom, halaso ke-enjoy bom ta Congress atum adinsi kipilo lata. Ha Semson Sing Ingti atum lahai atum chepaduksi. Lapen non langdamlo pulote MoS 1, MoS 2, lapen ASDC atum pen MoU kechetok an tame power kipi an tame Congress atum. Power kepave lapen kevoi atum abang ke lake BJP non kedobom atum hedi, latumsi voibom. Latum abang ke Sixth Schedule jitu a-integrity kosonsi kebosai nangji ma pu laphan kali. Latum abang ke tangka poisa long nangji pen loksi longle phelang sitame kelak. Ho nanglitum lang o border, Meghalaya border punon, Nagaland border punon, tangka pensi cholarlo. Lapen non jitu ladak APDCL punon solar aphan alam sitame lata tangka pensi kecholarlo. Lapen non ONGC atum aphan hu Dhansiri nat longle kipi alam sitame latum ke tangka poisa si cholarlo. Ta Congress atum abang ke kipilok. Lapen ajat ajakong sitame mo pen nangthanlo. ASDC MoU tame Congress atum chetok. MoS 1 tame Congress atum si chetok. Lapen MoS 2 pusitame Congress atum si KNLF atum aphan, song atum aphan, kangsamjin atum nong bang nangpo tame Congress atum. Lapen non sitame PG pipe klemji klemkle sitame hedi Congress pen bhere pakto. Lasi alangtum abang ke jitu aphrang Rajnath Singh lahai atum vanglo. Lahai atum vanglo, Amit Shah atum vanglo. Je Hemprek alam ningje tekanglo. Piji pu non ke ningkan two terms damlo sitame thang alam ave. Ulta non abang ke alam ta ningje ahe chudhum dak Narendra Modi kevang ahut ta. Even hala Horen Sing Bey MP na, Tuliram Ronghang ta angho pen hedi Hemprek alam ningje hai. Ta jitu Congress atum abang ke Rahul Gandhi sitame chudhu MLA election sitame klardak pen pulo. Je jongsi Congress atum power vanglo pulote, hahon longlo pulote, je 244A abang ke kelang pon pasitpo. Lasi kopusonsi kipi meji ma kipi noji sitame lang ponpo, pangchim klui pensi langpo pusi already ningje tang. Lasi mo mo sitame langji langle tame piji pipe tame Congress atum. Congress atum kehon ahut kopilo ma, mane ASDC atum MOU chetokpo, mane MOS chetokpo, lasonsi arji nangpadingdun bom titi. Halahai pusi avarsai abang sitame keklemji ahut klem longledet. Nang divide dunde ti. Lahenlo lasi Congress pensi chunji sitame mo arnisi chunpo, belek pen kali. Dolamara along PWD office along dhubi ahem pachiplangdet. Sonsi Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara along Basagaon men Phangcho arong along PWD office biponlo sitame non abangke rat atum manghu-etlo. Athema PWD office pule ningkan isi bak dolo dhubi mate pe ri kechok atum kete office pachiplangdet. Lasi rat atum ke PWD office ma dhubi office ma pusi rat kamanghu dokoklo. Lasi non isi ningduk abangke Dolamara PWD office along PWD engineer Budho Teron sitame office along kachevangve ongsi PWD office along dhubi office pachiplangdet ma pumemelo. Jongsi chevangli pute lahai theklongji ma puta rat atum chethan sailo. Lapen ke PWD office along kedovek nangji apot dodesi IB alongsi office pachiplang rong. Lasi lapuson ke manghumemelo. Lapen Dolamara PWD office lake Rongjangphong PWD atovar adunglo lapen arnivang ta rat atum kedam kevang theklonglo. Office alongsi arlosomar pinsomar ape arisi tehetlo, office ahem arlo an kelutji anta athai avesetlo. Lasi hadak PWD office along voreng avarsai kachoklem achokomar atum ta ningdukpiklo pusi pherangke athengno lamthe paklangdun. Lapen ke pu chokomar atum ta abatai batailo kipu sitame kethan alam kroikre pusi pherangke athengno klardak pen chethandun. Tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Aphrangsi akero pilo, nangtum Karbi Anglong News pen nelitum along nangkehumri apot. Lasi suri suri arnam hirjume nangtum along pedona. Ahok lo, ningduk meme alam lo, nelitum dak PWD office pusi nelitum chipulo. Dak isi ningduk alam abang lalo, nelitum dak chokomar atum do, a family hini atum do. Lasi labang ke alanglitum kachematha athe ajoine pensi dak lapuson pe ri haihui sitame kete dokoklo, laso apot neli nangtum pen rat angno sitame diya chohanglo. Sitame nelitum dak non la office staff atum ta do, lapen nelitum pen kethe keding atum ta dolang. Mesen pen nelitum labangso office sitame keran ponji aphan bor-ipo, lapen anpar tame ongdung alam nangtum chini aphan nelitum pen kehoi atum dolang. Alanglitum pen le nangtum lamthe charju pon en pon pulote anse alam sitame nangtum chini pon-ikpo lale. Nangli pi abang ne dak ke ho, arpu ke? Neli dak LDA assistant. Okay, thank you, sir.